Hani bagi dop hani bagi Tripura haste ni simi yakung bai himi Delhi ha kotoro thanglai mani Tiprasa sheng krak rok tini thangke thangi sogi lekha borok o Tiprasa sheng krak ningjangni rok borok thangi sogi lekha UP hastiwo thangi sogi mani yakulo horni tinta jorani simino khoroksa Tiprasa sheng krak Rakesh bo tini belai no bohok sajagui sak hamnogroko tilangnani bagi borokni bisingtino obahai mangpli kasai phaimani tini obono saikhnarika belai no condition hamya o Rakeshni bohok sajakmani hini sawi khnarika o hani bwsarok norok nasigin hadi jeng bwsuk kosto khai jobak khai tong a jorao se norok tini jono khuk hamya setra salayo jeng tini sabni bagi o Delhi hakotoro himi jobak khainani nangkha hini sawi khnarika o Tiprasa sengkrak Delhi hakotoro himi thangnai o siklarok ni bisingtino tini o kogrok haino sajaka Tiprasa rokno mothangnani bagino jeng tini Delhi hakotoro khorang khaina phaimani himi himbotok himte no jeng UP hastio phaisaklaimani yakulo chini khoroksa sengkrak Rakesh bo belai no bohok sajakma bai thuimaya chaimaya ongui tongkha hini sawi khnarika o sengkrak rokni bisingte sini Rakesh horni tintaroni siming bo bohok salamon Somalia bohok salamon marai jaka ekdom condition hamya subono doctor sebatlangnai emon condition on jabone ekdom sori chayen jaka subono biti eksarai ka bohok samani rok haje hamangya cinta Rakesh horni tinta ni simi box sajakmani sing bitri kalinya ka abo mono hospital sebatlangan je condition aja jabone sore ekdom chariya mono ware suk chari nai era ke condition hamya bone iPhone is set katanya. Bukan usah video. Kalau gak naik ini hospital lang lain sana. Sila nomor ni. Dia udah. Bisa apa loh? Kan. Selain pakai jari. Kan. Kalau nanti semua. Hah? Tidak kan deh, matang aja. Nah, yang sekarang